Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumil la raiba fih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Dan sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, sungguh berada di atas budi pekerti yang agung, akhlak yang mulia. Muslimin muslimat jamaah yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian hadis kita pagi hari ini. Bila hadis yang terakhir yang kita pelajari pada siri lepas, hadis yang ke-1551. Di dalam hadis tersebut, baginda memberitahu kita bahwa tidak ada amalan manusia yang dilakukan semasa hidupnya di dunia yang lebih berat timbangannya di akhirat daripada budi pekerti yang luhur. Artinya kemuliaan akhlak, keluhuran budi, amalan yang sangat berat timbangannya di akhirat. Tentulah selepas kalimah tauhid.
timbangannya mengalahkan amalan-amalan ibadah yang lain. Sehingga dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu an, hadis ini dirawikan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab beliau Al-Adabul Mufrad. Juga diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dalam kitabnya Al-Musnad. Dan dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani dalam Al-Silsilah As-Sahihah. Abu Hurairah berkata, ada seorang sahabat bertanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, inna fulanah taqumul lail wa tasumun nahar." Ya Rasulullah, ada seorang, si Fulan, yang ditanyakan ini rupanya seorang perempuan, Fulanah. Si Fulan itulah Fulanah. Setiap malamnya ia ke Qiyamul Lail, siang harinya ia berpuasa, wa taf'alu wa tasaddaq, dan dia melakukan banyak lagi amalan-amalan yang lain, termasuklah bersedekah. Tapi Rasulullah, si Fulanah ini tu'dhi jiranaha bilisaniha. Ia suka menyakiti orang lain, jiran-jirannya, dengan ucapan-ucapan, kata-kata yang kasar lagi kesat keluar daripada lidahnya. Ucapannya menyakitkan orang. Setiap kali dia berkata, pasti menyakiti orang lain. Maksud hadis ini, dengan kata lain, sahabat bertanya, ya Rasulullah, si Fulanah itu ibadah ritualnya luar biasa. Kami kagum tentang ibadah ritualnya. Solatnya, puasanya, akhirnya ada macam-macam lah zikir, wiridnya. Tapi pelik ya Rasul, akhlaknya buruk. Hubungannya kepada sesama apa dengan Allah Subhanahu wa taala hebat. Tapi hubungannya hablum minan nas hancur. Jadi sahabat ini rasa pelik. Orang yang macam ini jenis apa ya Rasul? Spontan Nabi menjawab, la khairu fiha, hiya finnar. Tak ada kebaikan sedikit pun pada orang yang kagumi ibadah ritualnya itu. Nanti di akhirat dia masuk neraka. Menakutkan sekali kan? Kalau orang yang ibadah ritualnya hebat, itu pun dihumban di dalam neraka karena buruknya budi pekerti. Bagaimana kalau ibadahnya pun ya biasa-biasa sahaja? Seperti mana orang lain. Ditambah pula
akhlak dan budi pekertinya rusak dan hancur. Lalu sahabat masih tak puas hati. Bertanya lagi pada Rasul, wa fulanah tusallil maktubah wa tasaddaq bi atwarin wa la tudhi ahadan. Yang si fulanah yang seorang itu ya Rasul, di sholat fardu saja. Sholat sunat tak buat. Yang mulai dia tak buat. Siang pun tak berpuasa karena bukan bulan Ramadan. Dia hanya buat yang fardu saja Rasul. Bersedekahnya pun ya, yang wajib. Tapi wala tu'dhi ahadan. Dia tak pernah menyakiti orang, mengganggu orang. Ucapannya sentiasa menyenangkan orang. Tindakannya sentiasa menggembirakan orang. Maknanya apa yang keluar daripada dirinya, daripada mulutnya, daripada ucapannya, daripada tangan dan kakinya, semuanya menyenangkan dan membahagiakan orang. Bahasa mudahnya, orang ini setiap saatnya menyebarkan salam, salam, salam. Kesejahteraan, kedamaian, ketentraman, kebahagiaan pada semua orang. Ibadah ritualnya ngam-ngam. Spontan Nabi menjawab, oh, ya min ahli jannah. Ya, yang itu termasuk ahli surga. Terpulanglah mungkin ada ulama-ulama hadis yang memberikan syarahan dan maksud hadis ini. Ada perbezaan sana sini. Tetapi yang pasti hadis ini tidak boleh dinafikan. Memberitahu kita tentang kemuliaan budi pekerti. Dan bukan satu ini saja. Banyak hadis-hadis yang seperti makna seperti ini. Hadis muflis. Semua orang sudah tahu hadis muflis. Orang yang ketika mati jumpa Allah SWT membawa segunung pahala. Karena ibadah ritualnya hebat dan diterima. Tapi malang. Sosialnya hancur. Diadili oleh Allah di akhirat. Ramai, karena ramai orang menuntut bela. Diambil pahalanya untuk menebus kesalahannya. Sikit-sikit pahalanya makin kurang. Lama-lama habis kebaikannya. Sementara yang menuntut bela masih ramai. Diambil kesalahan orang yang menuntut bela itu. Keburukannya. Lalu diberikan kepadanya. Dahlah pahalanya licin. Keburukannya bertambah. Tumaturi hafinnar. Nabi bersabda, kemudian ia dihumban di dalam neraka. Itulah muflis. Pertanyaan, siapa orang muflis di akhirat? Apakah orang yang tidak ibadah? Rajin ibadah. Adakah orang yang sholatnya tak betul? Betul. Adakah ritualnya ngam-ngam? Tidak. Kalau orang seperti itu ibadahnya, macam mana boleh muflis? Penyebab punca kemuflisannya, sesuatu yang menyebabkan ia muflis, bahal pada mulanya ia banyak pahala, keburukan budi pekerti.
Jadi kesimpulannya, jangan sekali-kali kita menganggap remeh tentang akhlak, tentang adab pergaulan. Jangan sekali-kali kita melakukan sikap perbuatan yang menyakiti orang lain, merugikan orang lain. Pastikan setiap orang yang bersahabat dengan kita, berinteraksi dengan kita, atau misalnya bertransaksi dengan kita, merasa tenang, aman, selamat, puas hati, bahagia, dan seterusnya, dan seterusnya. Jamaah sekalian, sekarang kita baca hadis yang berikutnya. Hadis yang ke-1552. Muka surat 890. An Ibni Umar. Jadi an Abdullah Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Pendek saja, al-haya'u minal iman. Al-haya'u minal iman. Malu itu termasuk bahagian daripada iman. Hadis sahih Bukhari Muslim. Maksudnya iman mempunyai beberapa cabang. Salah satu daripadanya malu. Maka seorang yang beriman wajib ia menjaga bahagian-bahagian daripada imannya itu, termasuk wajib punya sifat malu. Dan hadis yang ke-1553, kita baca sekali kerana cerita tajuk yang sama. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma, beliau berkata, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwwatil ula idza lam tastahi fasna ma syi'ta." Hadis riwayat Imam Bukhari yang bermaksud di antara yang didapati oleh manusia daripada ucapan kenabian yang utama ialah jika engkau tidak ada rasa malu. Jika sifat malu anda telah hilang, buatlah sesuka hatimu. Buat salah apa engkau yang nak buat, buat ajalah. Subhanallah. Hancurlah dia. Kerana buat apa yang dia suka. Tak fikir apa kata orang. Hadis ini pun hadis sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari. Baik. Pagi hari ini, pelajaran hadis kita bicara tentang malu. Al-haya'u. Izinkan saya lebih dahulu membaca beberapa hadis yang berkaitan dengan malu ini. Tadi sudah ada 2. Sekarang saya bacakan hadis yang ketiga supaya nanti kita boleh menguraikan dan mendapatkan kesimpulan yang lebih sempurna. Ada yang ketiga daripada Abdullah bin Umar. Bahasa Nabi SAW, marra ala rajulin minal ansar. Suatu hari Nabi berjalan. Dan melewati
seorang lelaki daripada sahabat Ansar. Wa huwa ya'izu akhahu fil haya. Sahabat Ansar yang ditemui oleh Nabi ini sedang memberi nasihat kepada saudaranya tentang hal ehwal sifat malu. Ya, katalah sahabat Ansar tadi yang A menasihati sahabatnya B, isi nasihatnya tentang malu. Dan Nabi melihat, Nabi mendengar, Nabi temui. Apa pesan Nabi para sahabat yang mengiringi, yang menjadi Nabi? Da'hu fa innal haya'a minal iman. Biarkan dia, biarkan. Biar mereka terus memberi nasihat pada kawannya. Biar. Sebab sesungguhnya sifat malu itu termasuk dari iman. Tengok. Bila Nabi suruh sahabat-sahabatnya jangan ganggu kawan itu sedang menasihati kawannya bab malu. Bila Nabi kata jangan ganggu biar kawan, ini menunjukkan Nabi sangat-sangat menghargai. Nabi melihat nasihat kawan kepada kawannya taman itu nasihat yang sangat-sangat penting dan luar biasa. Sehingga Nabi kata biarkan. Kenapa nak itu? Mungkin kan jadi kebiasaan ya Mas Kelan. Sahabat Nabi ini bila melihat Nabi lalu atau nampak Nabi, ya pasti akan teruslah segera bergabung dengan Rasul. Semua sahabat mencintai Rasulullah. Semua. Dan ingin sekali bila nampak Rasul, inginlah berdekat dengannya. Inginlah bertanya barangkali. Ya, kalau bahasa kita mungkin ingin bersalam dengan Nabi. Atau paling tidak ingin memberi salam pada Nabi. Karena ingin mendapatkan jawapan salam daripada Nabi. Tapi nampaknya sahabat ini macam tak percaya. Dia sedang terus asyik menasihati kawannya. Bab malu. Dan Nabi ingatkan sahabat yang macam, biar, jangan ganggu, biar. Minta maaf kalau dalam bahasa bebasnya, seakan-akan kami berkata, biar. Dia tidak ingin dekat dengan aku tak tersinggung. Dia macam tak perasan kita lewat pun tak apa. Aku tak tersinggung. Itu penting tu. Dia sedang bicarakan perkara yang sangat-sangat penting. Malu. Masya Allah. Nah, hadis yang lebih kurang sama maksudnya daripada Abdullah bin Umar juga. Marah Nabi SAW ala rajulin wa yu'atibu akhahu fil haya. Tapi matanya berbeza. Yang tadi Bukhari Muslim. Inilah Bukhari sahaja. Suatu hari Nabi SAW menjumpai seorang lelaki tengah mencela saudaranya kerana malu. Kata lelaki itu, innaka latastahi. Sesungguhnya kamu selalu malu. Hingga hal ini aku akan membahayakan bagimu. Innaka latastahi. Hatta ka'anau yakul qad adarra bik. Ya, ini lawannya. Betul, malu itu adalah sifat sebahagian daripada iman. Tapi ada seorang sahabat ini macam berlebihan sifat malunya. Sehingga cakap pun tidak buat betul sebab apa? Malu. Ya macam tak buat apa-apa lah. Lalu kata sahabat menasihati ni, awak ni dah berlebih lah malu. Memanglah. Agama kita suruh kita punya sifat malu. Tapi nampaknya awak ni sudah berlebihan, dah overdose dah malu. Dan ini boleh memadarkan anda. Karena tidak dalam semua hal kita mesti malu. Takkan nak buat baik malu contohnya.
Kenapa you tak solat? Malulah, seganlah solat. Ramai orang tak solat, takkan nak solat seorang. Seganlah. Mana boleh? Cubalah kamu ikut dia. Seganlah. Nabi kata, dahu bihar. Fa'innal haya minal iman. Bahkan, dan hadis yang lain yang semua sudah tahu, daripada Hurairah, dari Bukhari Muslim juga, al-iman bid'un wa sab'una atau bid'un wa sittuna subbah. Iman itu ada 70 lebih cabangnya, jenisnya. Iman itu ada 70 lebih cabang. Afdaluha la ilaha illallah. Yang paling utama, bagian atau iman yang paling utama, paling tinggi sekali, la ilaha illallah. Pastilah, kalimat tauhid. Dan yang paling rendah sekali, karena ada 70 lebih, yang paling atas sekali, la ilaha illallah. Yang paling bawah sekali, imatatul adha anit tariq. Menghilangkan, menyingkirkan, menjauhkan, membuang sesuatu yang mengganggu orang yang nak lalu di jalan. Boleh jadi duri, boleh jadi paku, boleh jadi kotoran, boleh jadi menutup lopak dan lubang jalan. Itu iman. Yang paling rendah, walaupun rendah, itu bagian iman, maknanya tinggi. Itu bagian iman yang paling rendah. Walaupun rendah, itu kan bagian iman. Bermakna amalan yang sangat tinggi. Kaitan dengan iman. Wal haya'u su'batun minal iman. Dan malu itu adalah bagian daripada iman. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, itu sebagian hadis tentang malu. Banyak lagi hadis-hadis yang boleh cek dan cari sendiri. Yang semuanya memberitahu kita betapa tingginya kedudukan sifat al-haya bagi seorang muslim dalam beragama. Baik. Sekarang kita coba uraikan. Jika Nabi bersabda al-haya'u minal iman, malu itu adalah bagian daripada iman. Malu itu apa sebetulnya? Untuk memudahkan kita memahaminya, supaya penjelasan dan uraian kita tidak keluar daripada yang sepatutnya, maka sudah sewajarnya kita mengetahui apa takrif malu. Apa definisi malu? Saya kutip definisi yang diberikan, banyak ya ulama telah mentakrifkan. Saya kutip saja daripada Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab beliau Fathul Bari, Syarah Bukhari. Ibnu Hajar berkata, al-haya'u huwa khuluqun yab'athu sahibuhu ala ijtinabi yub'ithu sahibahu ala ijtinabil qabih wa yamna'u min at-taqsir fi haqqi dzil haqq. Ibnu Hajar Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari. Apa maksudnya? Malu adalah sikap seseorang, suatu sikap yang memotivate seseorang.
Suatu sikap yang memberikan motivasi, yang motivate seseorang yang memiliki sifat tersebut untuk sentiasa menghindari, mengelak keburukan dan mencegah kelalaian terhadap hak orang yang berhak. Bila dalam kehidupan sehari-hari kita ada peluang melakukan keburukan, kita ada kesempatan untuk melakukan keburukan, lalu kita tak jadi melakukannya, ada semacam kekuatan yang menghalang kita untuk kita tidak melakukannya. Apa? Malu. Malu adalah salah satu kekuatan yang ada dalam kita yang mampu menghalang kita daripada melakukan keburukan. Malu pada siapa? Nanti penjelasannya. Atau sikap yang motivasi seseorang untuk mengelak daripada melakukan kecuaian dalam terhadap hak orang yang berhak. Ini sebetulnya ada di tanganku ini hak orang lain nih. Ini hak orang. Kalau aku ambil, aku nikmati pun tak ada orang tahu. Apalagi yang berhak kepada benda ini pun tak tahu. Yang sebagian haknya di tangan saya. Jadi jika aku nak gunakan pun, tak ada orang tahu, sehingga tak ada orang mencela aku. Termasuk yang empunya hak ini pun tak tahu yang sebagai haknya di tangan aku. Sehingga kalau aku gunakan, aku manfaatkan, aku nikmati, pasti dia pun tak komplain karena tak tahu. Tapi saya kata buatlah. Ini hak orang. Saya tak akan ambil kesempatan. Ada semacam kekuatan yang menghalang kita. Apa dia? Malu. Malu pada siapa? Kan tidak ada orang yang melihatnya. Yalah, betul lah. Memang tak ada orang melihatnya. Jadi bila tak ada orang yang nampak, pasti tak ada siapa pun nanti akan mencela kamu. Ya pula. Lagi pula yang empunya hak itu pun tak tahu. Jadi tak mungkin dia menuntut kamu. Kalau yang punya hak itu tahu dan kamu gunakan haknya sesuka hati, dia tuntut kamu, malu nanti. Iya pula ya. Kalau aku fikir malu pada manusia, tak mungkin karena tidak perlu. Aku malu pada manusia karena tak ada orang tahu. Tapi kepada yang di sana, yang mencipta manusia. Saya tidak malu memang kepada manusianya, Anas. Tapi aku malu kepada Rabbun Nas. Tengok. Definisi malu. Nampaknya definisi yang diberikan oleh Al-Ghazali ini, yakni pemahaman beliau terhadap sabda Nabi di atas tadi. Idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kalau anda sudah hilang rasa malu, buat saja apa yang kau suka. Mau buat buruk ke, buat kejahatan ke, rampas hak orang ke, tidak menunaikan kewajipan ke, punya hutang tak mau bayar ke, berjanji tak akan tunai ke, beri amanah khianat ke, buat aja lah apa yang kau. Jika kamu sudah tidak punya rasa malu, bermakna orang yang masih punya rasa malu inilah yang mampu mencegah dirinya daripada melakukan perbuatan yang ikut suka hati. Kalau nak buat pun pasti malu bercakap dahulu atau minta nasihat kepada sifat malunya. Wahai malu, panggil dalam dirinya. Wahai malu, agak orang seperti saya, seorang Muslim ni, patut ke tak patut? Jangan. Malu awak. Nanti malu awak. Masalahnya, tak ada orang tahu. Nak malu pada siapa? Ya, malu kepada yang mencipta manusia lah.
Masya Allah. Itu kata Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani. Jadi khuluqun yahmilu ala ijanil hamid wa tarkil qabih. Satu sifat, satu pekerti, budi pekerti yang menyebabkan orang pemiliknya sentiasa melakukan perkara-perkara yang terpuji dan meninggalkan perkara-perkara yang keji. Wal haya'u yakunu minallah wa minal malaikah wa minan nafsi wa minan nas. Malu itu boleh jadi, sifat malu itu boleh jadi malu kepada Allah, malu pada malaikat, malu kepada diri sendiri, malu kepada manusia. Dan daripada semua itu, malu pada Allah, malu pada malaikat, malu kepada dirinya sendiri, malu pada orang lain. Yang paling besar sekali, paling tinggi sekali, yakni al-haya'u minallah subhanahu wa ta'ala. Malu kepada Allah. Orang yang punya sifat malu kepada Allah, pasti orang itu orang yang mulia. Tapi realiti dia kadang-kadang, malu pada Allah itulah yang pertama sekali hilang. Nak buat sesuatu, kadang-kadang pertimbangannya bukan malu pada Allah. Malu pada Allah memang dah tak ada dah. Apalagi tak ada orang nampak. Malu pada manusia. Itu pun masih boleh tahan. Bila masih ada rasa malu kepada manusia, nak buat buruk. Kalau malu pada manusia sudah tidak ada, lalu malu pada siapa? Oh, saya malu pada malaikat. Kalau kepada manusia, makhluk yang nampak, ipo tu tak segan silu. Apalagi dia malu kepada makhluk yang dia tak nampak. Malaikat yang merekodkan amalnya. Macam mana? Sedangkan jemaah sekalian, ketika Rasulullah SAW, ini dalam hadis yang dikatakan oleh Imam Tirmizi, dalam sunannya, dan dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani. Suatu ketika baginda Nabi SAW bersabda, Istahyu minallahi haqqal haya. Wahai kamu sekalian, sahabatku, malulah kamu. Miliki sifat malu oleh kamu kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Tanamkan sifat malu pada dirimu terhadap Allah dengan sebenar-benar malu. Apa maksudnya itu? Nabi mengingatkan sahabatnya, wahai sahabatku semuanya, tanamkan sifat malu dalam dirimu sedalam-dalamnya. Kepada Allah. Benar-benar malu, bukan pura-pura. Jangankan kita yang sekalian, sahabat pun kurang faham. Lalu sahabat bertanya, Ya Rasulullah, inna lanastahyi. Alhamdulillah. Ya Rasulullah, semua kami malu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kami ada perasaan malu. Alhamdulillah. Tapi ingat, Nabi tadi kata, haqqal haya. Sebenar-benar malu. Bila sahabat kata, Alhamdulillah ya Rasul, kami semua ada sifat malu. Mereka tidak berbohong. Karena sahabat memang punya sifat malu. Tapi yang Nabi tekankan tadi, sebenar-benar malu. Adakah sifat malu yang ada dalam diri kamu itu betul-betul haqqul haya? Jadi Nabi bukan hanya menyuruh sahabatnya punya sifat malu. Kan Nabi tentu tahu sahabatnya ni
punya sifat malu. Yang Nabi inginkan hakul haya, sebenar-benar malu. Sebab itu Nabi jawab apa? Ketika sahabat mengaku, ya kami sudah ada rasa malu ya Rasul. Nabi jawab, laisa kadzalik. Oh, bukan macam itulah. Yang aku maksudkan bukan macam tu. Bahwasanya kamu semua sudah ada sifat malu, ya. Bahwasanya kamu mengakui yang kamu ada sifat malu, iya. Aku tak nafikan. Aku tak nafikan. Tapi bukan itu yang aku maksudkan. Tapi hakul haya. Walakin al-istihya minallah hakul haya. Hakul haya. Tetapi ada perasaan malu kepada Allah. Dengan sebenar-benar malu yang aku maksudkan itu ialah. Ini yang sahabat. Apa ya Rasul? Saya fikir kami sudah ada cukup malu kepada Allah. Rupanya belum. Lalu apa yang kau masukkan sebenarnya malu kepada Allah? Oh, malu kepada Allah dengan sebenarnya malu itu yakni pertama, antahfadhar ra'sa wa ma wa'a. Pertama, kamu menjaga satu kepala. Maksudnya akal fikiran, otak. Kamu mesti jaga, kamu mesti pelihara otak yang ada di kepala kamu. Wa ma wa'a, dan apa yang masuk ke dalamnya. Apa saja ilmu, pengetahuan, pengetahuan yang nak masuk kepada kamu, tolong kamu tapis. Jangan sampai fikiran kamu yang jernih, yang waras ini diracuni dengan pemikiran-pemikiran yang buruk, yang merusakkan akal fikiran. Ingat apa yang kamu nampak itu, apa yang kamu lihat, itu oleh mata, maklumat mata akan disampaikan ke dalam otak bagian belakang. Lalu otak proses, oh ini pokok, oh ini jambu, oh ini merah. Kan begitu kan? Lalu terekam dalam memori otak kamu. Anda bayangkan. Seakan-akan Nabi kata begitu. Anda bayangkan, kamu bayangkan. Jika setiap apa yang kamu lihat ini, yang kamu lihat benda-benda yang tak elok, yang melanggar syarak, kemudian masuk dalam otak kamu bagian belakang dan disimpan dalam memori otak kamu. Kamu sudah tak malu kepada Allah. Kamu menyimpan memori yang buruk dalam ingatan kamu berdasarkan maklumat mata. Kamu menyimpan maklumat buruk dalam otak kamu, memori otak kamu melalui maklumat telinga, pendengaran. Apa yang kita dengar? Kita dengar. Otak memikirkannya, oh iyalah. Lalu disimpan dalam otak, oleh memori. Maknanya jagalah. Memori yang Allah berikan pada kamu dalam otak kamu, tolong jaga. Jangan masukkan perkara-perkara yang tak elok dalam memori otak kamu. Ilmu-ilmu yang tak betul. Nanti bila kamu kata Allahu Akbar, Allah Maha Besar, nanti yang muncul dari otak kamu bukan kebesaran Allah. Karena pengetahuan kamu tentang kebesaran Allah belum ada dalam memori otak kamu. Yang ada dalam memori otak kamu, ibaratnya Nabi kata begitu, yakni kebesaran diri kamu, kebanggaan memiliki kepada kekayaan, kebanggaan itu. Bila itu sudah melekat dalam otak, dalam memori otak, kamu sebut Allahu Akbar, kamu tak mampu nak menghayati kebesaran Allah. Karena yang ada memori otak ni, tak ada di situ. Kebesaran Allah belum masuk. Ya, yang sering dimasukkan melalui pandangan mata, melalui fikiran, melalui apa yang didengar, yang dipelajari, buku yang dipelajari.
Yang dipikirkan selama hidup bukan tentang kebesaran Tuhan. Lalu apa yang dimasukkan? Kebesaran. Oh, kalau nanti saya punya kuasa. Oh, kalau aku punya tahu. Oh. Dan itu tersimpan rapat dalam memori otak. Sehingga bila mendapatkan semua itu, wah, maknanya saya jadi orang yang sangat hebat. Coba kalau itu yang memenuhi memori otak. Mampukah kita membesarkan Allah dengan sebenar-benarnya ketika kita menyebut Allahu Akbar? Ketika kita menyebut Allahu Akbar, apakah yang muncul kebesaran Allah dalam diri kita? Sedangkan kebesaran Allah, kibria Allah belum ada dalam memori otak. Karena kita belum masukkan. Yang kita masukkan tadilah bab itu, bab ini, bab ini. Masya Allah, luar biasa Nabi memberitahu pada kita. Jaga kepala kamu. Wa ma wa'a, dan apa yang kamu masukkan. Jadi otak itu diibaratkan macam bekas gitu. Yang boleh diisi, tolong. Jangan sembarangan kamu mengisi memori otak kamu. Benda-benda yang tidak berfaedah, benda-benda yang tidak menunjukkan kamu ke jalan yang diridhai Allah, jangan masukkan dalam memori otak. Minta maaf, sekali lagi minta maaf ya, sebagai contoh. Katalah kita punya saingan dalam perebutan kuasa ke, perebutan dalam perniagaan ke, perebutan apakah, ada persaingan. Dan kita ingin menang dalam perebutan itu. Sehingga kita menghalalkan cara. Gimana supaya menang dan boleh mengalahkan semua orang. Yang terfikir hari-hari, yang masuk dalam otak dia, gimana cara mereka. Yang penting saya menang. Coba. Akhirnya yang masuk dalam kepalanya, yang direkam dalam otaknya macam mana nak menang. Jadi benda-benda kotor, cara-cara yang salah dah masuk, rancangan yang tak perlu dah masuk. Dan itu memakan masa mungkin sehari, 2 hari, seminggu, sebulan. Akhirnya berjaya mencapai apa yang dicita-citakan. Walaupun dapatnya dengan harga yang sangat mahal. Harga itu boleh jadi wang ringgit, harta itu boleh jadi kita menjual iman kita. Harga yang kita bayar boleh jadi kita menjual sifat malu kita. Harga yang perlu kita bayar itu boleh jadi kita rela berperangai buruk di hadapan orang lain. Itu yang masuk dalam memori kita. Bayangkan kalau sudah secemar itu, sudah sekotor itu, sekeruh itu, memori otak dicemari. Pertanyaan saya lagi sekali, mampukah ketika kita menyebut Allahu Akbar dalam solat umpamanya, kibria Allah memenuhi diri kita? Terbayangkah kibria Allah? Yang apa-apa? Yang nampak kibria selain Allah itulah. Patutlah Nabi kata, jaga otak itu. Memori otak di sini maksudnya. Pastikan yang di maklumat yang disampaikan oleh mata untuk diolah oleh otak, kemudian disimpan memori yang baik-baik. Pastikan apa yang dengar oleh telinga, maklumat yang disampaikan oleh telinga untuk diterima oleh otak, diolah, diproses maklumat yang baik. Pastikan buku-buku yang kamu baca, lalu kamu fikirkan, otak mereka lalu menyimpulkannya, meletakkan dalam memori maklumat di buku yang baik. Nah, orang yang memastikan seperti itu, Nabi kata, makna ia sudah punya syarat pertama,
Dia sudah punya syarat pertama. Telah dipenuhi. Untuk punya sifat malu kepada Allah sebenar-benar malu. Menjaga akal fikiran. Menjaga otak. Jangan sampai memberi otak kita ini, kita penuhi isinya dengan sampah sarap. Memberi yang buruk, yang kotor. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi kata, aku suruh kamu malu kepada Allah dengan sebenarnya malu itu bagaimana caranya? Wa tahfadhal batna wa ma hawa. Kamu hendaklah menjaga perut kamu. Batnun kan perut. Wa ma hawa, dan apa yang akan dikandung oleh perut. Maknanya apa yang kamu nak masukkan dalam perut. Jaga perut kamu daripada apa yang kamu nak masukkan di dalamnya. Sebab perut kamu ini ibaratnya ruang bekas, itu boleh menerima apa saja. Mau halal kah, mau haram kah, mau bersih kah, mau kotor, telan. Itu kan perut kan, nafsu perut. Itu dipanggil fitnatus syahwat istilahnya. Fitnatus syahwat. Kalau yang di sini tadi termasuk fitnatus syubuhat. Itu kalau dikaitkan dengan fitnah itu boleh lihat dalam Ibnu Qayyim ada, Taimiyah ada. Yang boleh meracuni akal fikiran kalau tak dijaga, timbul fitnatus syubuhat. Sehingga tak jelas mana halal, mana haram, mana lurus, mana bengkok, mana baik, mana perintah, mana larangan, mana sunnah, mana bid'ah. Tak jelas, syubhat. Akhirnya dia buat benda yang salah, yang diyakini betul. Bahaya tu. Fitnatul syubhat. Perut oleh Nabi, jaga perut kamu tu. Ini bahasa yang luar biasa yang Nabi pilih ni. Kamu jaga perutmu dari apa yang kamu nak masukkan. Kenapa? Kalau perut ini jamaah sekalian, kita isi sesuka hati kita, berpuja pada fitnatul syubhat. Aku suka. Soalnya. Dan nafsu perut ini maknanya kaitan dengan harta benda. Dalam bahasa Melayu tengok, orang yang rajin pergi apa? Bukan apa ni, cari makan. Wih, pagi-pagi lah keluar ni apa ni, cari makan. Malam hari baru balik. Apa yang buat ni? Cari makan lah. Zaman sekarang bukan senang nak cari makan, tengok. Mulai daripada yang kawan-kawan kita yang kerjanya mungkin ikut alam flora. Cari makan. Mulai saudara-saudara kita yang mungkin keluar dengan pakaian yang megah, dengan kenderaan mewah, dengan driver yang sentiasa setia, bodyguard yang hebat. Naik turun daripada kita pun ada orang buka tutupan pintu, bagnya pun ada yang bawa. Pergilah ke pejabat dengan menara sekian tingkat, semua berdiri menghormatinya. Kalau ditanya kenapa dia sama itu, cari makan. Makan juga. Mulai pada berniaga, cucur udang di tepi jalan, hinggalah yang berniaga kapal terbang dan kapal selam. Coba tanya mereka. Apa perniagaan dia? Oh, perniagaan dia ni jual beli bom atom. Cari makan. Yang Nabi kata, jaga perutmu. Apa yang kamu nak masukkan perut kamu jaga. Pastikan yang halal, yang bersih. Jangan yang penting dapat. Itulah namanya malu sebenarnya malu pada Allah. Macam mana kamu kata kamu malu kepada Allah? Sedangkan apa yang kamu masukkan dalam perut kamu pun kamu tak kisah. Masya Allah. Dalam bahasa Nabi.
Kamu, apa kerja kamu? Ya Rasulullah, berniaga. Ini saya apa ya? Saya uraikan apa kita bayangkan dengan bahasa kita, bahasa yang hidup lah. Seakan Nabi kata, "Wahai sahabatku, kamu kerja apa?" "Oh, saya kerja aku pergi pasar ya Rasul, ya ini jual apa namanya jual beli." "Oh ya, kalau itu pastikan ya. Kamu nak untung kan?" "Iya ya Rasul, pastikan. Keuntungan kamu itu dengan cara yang halal." Lalu Quran beritahu, penuhi sukatannya, penuhi timbangannya, jangan curang dalam perniagaannya, jangan menimbun barangnya, jangan sorok barangnya, jangan. Banyak jangan. Ingat, kitab yang saya kita pelajari, kitab Subulus Salam, Bulughul Maram, kita sudah lepas Kitabul Buyu ya. Tengok sebelum Kitabul Buyu, hadis-hadis tentang jual beli, hadis-hadis tentang perniagaan muamalah, jual beli ada, pinjam ada, insurans ada, takaful ada, ijarah ada, semuanya ada. Tengok di sana. Kebanyakan isinya jangan. Ya, kenapa begitu? Karena nafsu manusia ini sangat tinggi. Nafsu perutnya sangat tinggi. Kalaulah nafsu perut yang saat ini tidak dikawal, ya, hadis Nabi yang berkaitan dengan nafsu perut, jangan, itu pasti dilanggar. Macam mana supaya larangan Nabi tidak dilanggar? Sedangkan nafsu perutnya tinggi. Malulah kepada Allah. So itu Nabi kata, bila kamu dah tak malu, udahlah. Ulun aja lah kalau kamu dah tak malu. Tu bahasa sekarang macam tu. Kalau awak dah tak malu, ulun aja lah. Peduli apa? Sebab kalau awak tak ambil, orang lain ambil. Kalau awak tak ambil, orang lain ambil. Habis malulah, seganlah. Lah kenapa awak malu dan segan? Walaupun, yalah ini bukan hak saya. Apa pasal malu? Orang lain pun ambil tak malu. Ya pula. Kamu nak kan? Nak. Oh, beratnya rupa-rupanya. Nasihat Nabi sederhana je mas sekalian. Jaga perutmu dan apa yang kamu nak masukkan dalamnya. Tapi tengok, nasihat yang nampak sederhana ini sekarang dilanggar. Yang nak masuk dalam perut dah tak dijaga. Yang nak masuk dalam member otaknya berupa ilmu ke, berupa pemahaman ke, berupa apalah ingatan ke, tak dijaga, semua masuk. Kalau ilmu agama pastikan yang betul, yang salah tak payah dimasukkan dari memberi. Perlu diketahui saja. Ingatan yang baik dimasukkan, yang tak baik ya dibuang. Dah dua kan? Jadi bilik yang di sini sudah betul, sudah bersih semuanya, yang masuk dalam perut pun sudah bersih. Tinggal yang ketiga. Syarat yang ketiga. Walitadkir maut wal bala. Dan hendaklah kamu sentiasa mengingati kematian. Tolonglah setiap saat ingat kematian. Karena suatu yang pasti, orang yang ingat mati pasti akan berpikir 2-3 kali setiap kali nak melakukan perbuatan. Apa yang aku nak buat ni betul ke tak betul ke? Betul ke betul tak betul? Betul. Oh, betul. Tapi walaupun yang aku lakukan ni betul, adakah perlu saya melakukan sekarang atau nanti? Apa yang aku terima berita ni betul ke tak betul? Betul ke tak betul? Betul tak betul? Salah, salah saya, udahlah. Delete je lah, tak masalah. Berita yang aku terima ni betul ke salah, betul ke? Betul. Wah, betul. Alhamdulillah. Tapi perlukah aku forwardkan? Aku sebarkan? Kejap.
Ini agaknya kalau aku sebar manfaat dan madaratnya mana lebih besar. Kalau aku sebarkan apa manfaatnya ya benda ini. Walaupun ya betul. Tapi madaratnya pasti lebih banyak ini. Akan dengan huru-hara. Tak payahlah. Ya. Kalau kita ada ingat mati yang pasti pertimbangan yang kita lakukan. Setiap kali kita nak bercakap, setiap kali kita nak bertindak, nak melangkah, nak berbuat, ya pasti kita fikir 2, 3, 4 kali lah. Pasal kita ingat mati. Kalau kata kita melakukan hal ini. Dan ternyata kita salah. Petang hari kita mati. Macam mana? Tak ada hampir dengan kematian pun kita masih rajin istiqomah menambahkan bebanan. Coba kalau kita fikir. Betul-betul. Takkanlah kematian yang dah hampir. Yang mungkin malam nanti, mungkin besok pagi. Hari ini, sehingga hari pagi ini, kita masih istiqomah, bersungguh-sungguh, berusaha menambah bebanan. Kecelakaan dan kerugian apa yang akan kita alami? Kalau begitu. Sedang sepatutnya bila yakin kematian itu sudah hampir, masa kita isi, tenaga kita manfaatkan untuk menambah bekalan, bukan bebanan. Itu orang yang ingat mati pasti akan saya ulangi berfikir panjang setiap kali nak melakukan tindakan. Kenapa orang kadang sampai dah ini masih Allahu Akbar, sana sini masih naik turun mahkamah, bla bla, kenapa mendedahkan diri untuk didakwa, mereka untuk ya barangkali inilah ingatannya ke kematian ini kurang. Orang yang ingat mati ya mas sekalian, malu, nak buat ini malu, nak buat itu malu. Ada satu ucapan orang soleh. Ucapan ini sangat indah sekali, ya mas sekalian. Bukan nak kuat hadis Nabi ya, tapi ucapan orang pandai. Dia kata, Ya'til insanu bila syai'in. Semua manusia datang ke dunia ini tanpa membawa sesuatu pun. Betul ya? Setuju ya? Semua sama. Datang lahir ke dunia tanpa membawa sesuatu pun. Bila syai'. Setelah lahir ke dunia, wa yasa'a min kulli syai'. Setelah lahir di dunia, ia berlomba-lomba mencari, bahkan sanggup berperang untuk mendapatkan segala sesuatu. Lahir tak bawa sesuatu pun. Setelah hidup di dunia, berusaha, berjuang, bekerja, bahkan sanggup bergaduh dan berperang, bercakaran untuk mendapatkan segala sesuatu. Nak itu, nak ini, nak itu, nak ini. Oh, wah, terpaksa. Yalah, siang malam membanting tulang. Tak apalah. Memang itu disuruh. Membanting tulang, bekerja sedang untuk mendapatkan segala sesuatu yang diperlukan. Itu sama tu. Mukmin ke kafir sama. Setelah dapat pula, wa yatruka kulla syai'. Kurang segala sesuatu yang dicarinya dengan susah payah dan telah dimilikinya atau sentiasa ditinggalkan pula. Ditinggalkan. Bekerja bukan main, keras kuat. Untuk apa? Untuk sesuatu. Untuk apa sesuatu? Ya, untuk beli baju, beli kasut, beli beg, beli rumah, beli kereta,
Ya, betul-betul. Sekarang rumah itu sudah ada. Kasut sudah ada. Kereta ada. Berapa rumahnya? Rumahnya ada 7. Rumah ada 7. Setiap benua ada rumah. Di benua Asia ada, di benua ada. Wah, bangun mewah lah. Siap dengan keperluannya. Dapurnya. Segalanya lah, kemudahan semuanya. Keretanya ada semuanya. Tapi orang yang kaya raya, setelah berusaha macam tadi, dan ditinggalkan rupanya. Istananya di benua Eropa, ya mungkin setahun sekali dilawatinya. Istananya di benua Asia ditinggalkannya. Istana. Ya mana sempat. Jadi kalau kita tanya kepada pekerja-pekerja yang menjaga istananya di Latin Amerika mungkin, pakcik, ini siapa yang pakcik yang punya? Oh bukan, ini bukan saya yang punya. Yang punya, yang mana si tuan itu kan tuh. Dia kaya raya, rumahnya di mana-mana. Tuan rumahnya selalu datang sini. Tak pernah, betul tak pernah. Tapi siapa yang dari sini? Tapi yang kepada ini saya, ini istri saya. Yang pakai keretanya kami lah, yang pakai keretanya. Tapi siapa yang gunakan biliknya, dapurnya kami, istrinya kami yang gunakan. Tu yang manda setiap hari di swimming poolnya itu kami yang tiap malam berendam. Maknanya habis siapa aja yang bayar mana? Yang bayar sewa, bayar elektrik, bayar air, bayar tuan punya rumah lah. Ada kan macam tu? Tuannya yang mencari bermati-matian sanggup bergaduh, jemaah sekalian. Setelah dapat ditinggalkan, orang lain yang menikmatinya. Yang menikmati itu pula tak bayar 1 sen pun sewanya, bahkan dapat gaji tiap bulan. Dan banyak orang seperti itu. Mungkin kita pun mati-matian bekerja itu untuk berapa? Untuk koleksi baju. Untuk koleksi kasut. Setelah kasurnya ada 99 pasang. Kan kita tinggalkan. Lupa berapa kasut. Banyaklah tapi tak ingat saya berapa. Bahkan mungkin dia pakai, tak ada lah. Saya pakai sepasang aja. Yang lain saya tak apalah. Saya simpan. Ditinggal. Datang tak bawa apa-apa. Tak bawa sesuatu pun. Lahir, bekerja, mencari, berusaha, bahkan sanggup bercakaran untuk mendapatkannya. Kemudian setelah dapat, ditinggalkannya. Yang keempat apa? Wa yadhhabu bila syai'in. Dan nanti dia pergi meninggalkannya menuju Allah bila syai'in. Tidak membawa sesuatu pun. Ditinggal semuanya. Allahu Akbar. Itu pun sudah penat ya, memikir, memandang pun merasa penat. Yang lebih menakutkan lagi yang kelima itu. Wa huwa yuhasabu kulli syai'. Dan dia nanti di akhirat dihisab karena segala sesuatu yang pernah dicarinya. Kita datang tak membawa sesuatu pun, kita hidup berusaha mencari, bahkan selalu bercakap untuk sesuatu. Setelah kita tinggalkan, kita pergi, kita tidak bawa, tapi di akhirat kita akan dihisab, ditanya segala sesuatu yang pernah kita miliki. Semua manusia dalam 5 tingkatan ini sama. Lalu apa yang membezakannya? Okey, masa kita lahir tak bawa sesuatu, sama. Mukmin ke, Muslim ke, Yahudi ke, Nasrani, sama. Masa hidup kita mencari segala sesuatu. Mukmin mencari, kafir mencari, Hindu mencari, Yahudi mencari. Dari segi mencari sama. Yang membezakan apa? Oh, mukmin ada rasa malu.
Tak apalah, saya tak boleh lah. Itu saya ambil yang saya buat yang inilah. Sebab kalau itu tak boleh nanti menyusahkan orang. Malu saya. Malu saya. Malu rasanya hanya untuk sesuap nasi saya perlu menipu orang. Tak nak. Malu rasanya hanya untuk menukar kendaraan daripada yang kecil hingga besar. Termasuk mengambil hak orang. Tak nak. Itu si Muslim. Itu orang punya sifat malu. Malu rasanya hanya untuk punya rumah sendiri. Ya, terpaksa melanggar syariat Tuhan. Tak nak. Itu mukmin. Orang yang mungkin yang tak ada malu, tak yang orang mukmin yang tak ada malu atau orang kafir, ya tak kisah. Yang penting dapat. Di sini mulai beza. Mulai beza sehingga nanti nasibnya dia akan berbeza. Cara. Kemudian ditinggalkan, mungkin sama. Banyak benda-benda yang kita miliki kita tinggalkan. Dia tak peduli pun. Sakin. Majoriti umat Islam di Malaysia khasnya. Saya cerita Islam ya, kalau ini Islam, cerita Islam lah. Bahkan hampir semualah umat Islam di Malaysia, termasuk tuan-tuan dan puan-puan, pasti punya simpanan di bank. Ya, pasti ada simpanan di bank. Yang mungkin kadang tak tahu berapa jumlah simpanannya. Okay. Dan saya yakin setiap kita, Mas sekalian atau Mas sekalian, kalau ditanya, adakah mana yang Anda lebih suka, simpanan itu ditambah atau dikurangi? Berkurang atau bertambah? Bertambah lah. Kalau boleh bertambah. Tiap bulan kalau perlu bertambah lah. Makin banyak. Apa? Tapi pelik tak pelik. Simpanan yang kita tak tahu berapa jumlahnya, yang kita ingin tambah itu, tak pernah pun semua kita gunakan. Hingga saat ini. Hingga saat ini kita tidak pernah menggunakannya. Mana kita tinggalkan. Ada orang tak, iyalah hingga saat ini kita belum tinggalkan, tapi mana tahulah nanti esok lusa, bulan depan, tahun depan, itu kan untuk simpanan hari tua. Okey, boleh diterima alasan itu untuk nanti simpanan hari tua. Tapi kan ramai orang yang tak sempat tua. Dia tak sempat tua sementara simpanannya belum sempat disentuh. Dan betapa ramainya orang sehingga ketika mati, bukan simpanannya pernah digunakan. Dilihat pun tak pernah, disentuh pun tak pernah. Masih hidup, masih merasa kurang simpanannya. Tapi sehingga mati tak pernah pun digunakan. Dilihat pun tak pernah, melihat pun tak pernah. Hingga mati. Apa yang berlaku di akhir nanti? Ia akan disoal. Setiap sen simpanannya yang tak pernah dilihatnya itu. Coba kalau kita tidak ada rasa malu semasa mencarinya. Tak ada rasa malu ketika kita telah memilikinya. Untuk apa? Untuk ini ke, untuk ini atau tiba nanti di akhirat kita disoal setiap sen yang kita miliki. Rugi ke tak rugi aja tu? Rugi. Tapi kalau semasa mencari, kita ikut syariat. Setelah kita miliki, kita gunakan ikut syariat. Ketika meninggal, sebagian kita sudah antar ke akhirat. Sebelum mati, sebagian sudah diantar ke akhirat. Infak syariah itu mereka menghantar harta ke akhirat sebelum kita mati. Nanti sampai sana kita jumpa, ada rupanya. Nasib baik aku antar sebelum aku balik. Aku pergi ke akhirat. Lalu Allah tanya, wahai hambaku, ini harta. Ya, ini harta ya Allah. Min ainak tasabahu. Nabi katakan, dari mana orang itu cari? Dari mana lalu kamu dapat? Oh ya Allah, dahulu aku dapat begini. Dulu aku begini ya Allah, mula-mula begini. Kemudian kami boleh belilah tanah pula kamu begini. Boleh jawab. Karena Allah tanya, min ainak tasabahu. Dari mana kamu dapat? Oh iya ya. Oh ya. Tapi ada lagi satu. Wa fima anfaqah. Dahulu kamu gunakan untuk apa ya? Oh ya Allah ya, kami dapat setelah kami dapat kan untuk ini, untuk itu. Lulus kamu. Lulus. Masuk surga. Tapi coba orang yang tak ada malu ketika mencarinya.
Ini harta mana? Ya Allah. Dari mana kamu dapat? Kami dapat dahulu, ya Allah, kami ini sebenarnya bukan hak saya, ini hak orang, tapi kami ambil lah. So, kalau kami tak ambil pun orang ambil juga. Kenapa kamu ambil? Bukan itu. Yalah, bukan saya seorang, ya Allah, orang lain pun ambil juga. Orang lain pun ambil juga. Dan masa kami hidup itu, kalau kita tak mau tipu sikit-sikit, walaupun sikit, mana boleh hidup. Gagal ini orang. Ditanya dari mana pun sudah gagal. Dan kalau dapat dari mana pun sudah gagal, tak akan ditanya pertanyaan kedua, kemana ia diinfak. Kerana harta yang diperoleh dengan haram, diinfakkan pun tak dapat pahala. Walaupun untuk kebajikan. Maknanya masa mencari pun dia bebanan. Setelah memilikinya pun ia tetap menjadi bebanan. Ketika pergi ke akhirat lagi bersabar, nanti disoal tak mampu. Di akhirat tak mampu. Di akhirat nanti wa yuhasabu wa yus'alu kulli syai' akan disoal dan ditanya segala sesuatu. Jadi apa yang boleh mengelak orang daripada penyesalan yang tak sudah itu? Banyak. Satu di antaranya yakni mesti ada sifat malu seperti itu. Bak kata Nabi, malulah apa yang kamu nak masukkan di sini. Malulah apa yang kamu nak masukkan perut kamu. Ingat mati. So, bila ingat mati, tak berani. Bahasa mudahnya, orang selalu ingat matinya masih lain, pasti hidupnya akan diisi, lebih diisi dengan menambah bebanan. Bukan menambah bekalan, bukan menambah bebanan. Kalau nampak ada bebanan masih ada, coba buang. Coba dihilangkan. Dia tengok bekalan masih kurang, coba ditambahkan. Itu Rasulullah SAW. Wa man aradal akhirah taraka zinata dunya. Dan siapa yang inginkan akhirat? Sebab bila orang mati, mana orang ingat akan mati, siapa yang inginkan akhirat, ya pastilah ia lebih akan meninggalkan gemerlapan kehidupan yang di sini dan yang sekarang. Bukan meninggalkan harta ya. Saya tidak perlu menguraikan lagi karena sudah panjang lebar kita bicara tentang hakikatul hayat. Tolong jamaah sekalian, saya minta tolong sangat ya. Jangan salah faham tentang mana ad-dunya. Itu aja lah. Jangan salah faham tentang apa mana ad-dunya atau al-hayatu dunya. Sebab kalimat ad-dunya dalam bahasa Al-Quran, ad-dunya dalam Al-Quran, kalimat ad-dunya, dengan dunia bahasa Melayu ini maknanya tak sama, itu masalahnya. Jadi kalau kita memahami al-hayatu dunya katalah, kehidupan dunia dalam Al-Quran itu, dengan pemahaman dunia dalam bahasa Melayu, larilah maksudnya. Jadi bila saya sebut, Nabi menyebutkan siapa yang ingin akhirat pasti akan meninggalkan dunia. Itu jangan difahami pasti tak kerja, tak rumah, tak mau kereta. Bukan, dunia bukan kereta. Nah, itu tolonglah saya nak sangat fahami betul lah apa mana dunia dalam pelajaran arti kehidupan itu. Karena masih ada orang yang salah faham dengan dunia. Dunia itu dia ingat harta, dunia itu dia ingat kereta. Ya salah lah. Dunia itu isim sifat. Isim sifat. Bahkan saya pernah menyimpulkan, al-hayatu dunia itu letaknya bukan di luar diri kita. Bukan berupa rumah atau tanah. Tapi dunia itu letaknya dalam diri kita. Dalam di sini. Pandangan kita terhadap semua itu namanya dunia. Kita boleh memandang rumah, memandang harta, memandang kebun dengan pandangan akhirat. Boleh. Dan nanti dapat pahala di akhirat. Kita juga boleh memperlakukannya ya dalam pandangan dunia dan kita hanya dapat di sini. Di akhirat kita akan dihisab. Begitu. Faman fa'ala dzalika faqad istahya. Nabi menutup hadis ini dengan siapa saja yang berjaya telah menjamalkan seperti itu, maka benar-benar ia telah ada sifat malu, sebenar-benar malu kepada Allah. Jadi malu pada Allah itu kata Nabi, salahnya paling ada 3 itu.
Jaga apa yang masuk dalam otaknya. Ilmu ke, pemahaman ke, maklumat dari mata ke, dari telinga, yang dilihat ke, yang didengar ke, yang apa. Pastikan otaknya tidak tercemar. Tidak diisi dengan benda-benda yang tak baik. Tidak diisi dengan ilmu-ilmu yang salah. Yang keduanya, menjaga perut daripada apa yang nak masuk. Maknanya mesti menyucikan cara mencari rezeki. Karena rezeki nanti akan dihadam masuk dalam perut. Cara berusaha dijaga, cara berniaga dijaga, cara-cara. Jaga perutmu, jangan sampai masuk benda yang Allah tak ridha. Bila dapat min dalam satu riwayat, setiap daging yang tumbuh membesar kerana benda yang haram, neraka adalah tempat yang paling layak baginya. Waliyadzubillah. Dan yang ketiga, sentiasa ingat mati. Bila orang itu ingat mati, ingat akhirat, pasti ia tak berdaya dengan kehidupan dunia. Itulah kata Nabi, man fa'ala dzalik, siapa melakukan itu, faqad istahya minallahi haqqal haya. Sungguh ia telah punya sifat malu, sebenar-benar malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ini hadis yang sangat penting sebenarnya kaitannya dengan adab. Minta maaf. Jangankan orang yang tak ada ilmu agama ya mas kalian. Bila orang tak ada malu, hidup tak ada malu, jangankan orang tak ada ilmu agama, orang yang ada ilmu agama sekalipun, yang banyak faham dengan agama, bila sudah tidak ada sifat malu, maknanya tu bila. Ini jawapannya. Iya. Kan akan buat apa yang dia suka. Mau buatlah. Kan aku orang agama. Oh. Aku faham agama. Yalah kalau kefahaman tapi amalnya tidak sama dengan apa yang fahami, macam mana? Allahu Akbar. Kalau orang tak faham agama, dia tak faham agama. Menyakiti orang lain, menghina orang lain, itu pun berdosa. Bagaimana kalau orang faham agama? Faham Al-Quran, faham hadis, tapi menghina orang lain. Mencela saudara Muslim. Tapi kadang-kadang orang tak rasa begitu. Oh, ini berdosa dia. Malam dia kata, apa yang dikata dia tak tahu agama. Itu memang dosa, banyak dosa tu. Orang tak reti agama, tengok akhirnya. Cakapnya, menghina orang. Tapi coba kalau yang melakukan itu orang yang dianggap faham agama. Tak ramai yang berani menyalahkannya. Bahkan yang menanyakannya pun takut. Takkan aku nak salahkan, kan dia orang alim. Ini masalah dalam hidup. Melanggar larangan Allah ini tidak kenal siapapun. Oh, kalau yang melanggar agama Allah ini kata orang alim, tak salah. Kalau yang melanggar larangan Allah ini katalah orang yang tak alim, salah. Mana ada hukum agama macam tu? Syirik contohnya. Contoh syirik itu kan dosa. Jangankan kita manusia biasa melakukan syirik, dianggap tak salah. Nabi SAW pun jika syirik ya mas kalian, diberi amaran oleh Allah. Lain asyrakta la yahbatanna amal. Muhammad, siap, awas. Kalau kau syirik pada aku, habis amalan kamu. Tengok. Kenapa Allah tak istimewakan Rasulullah? Ya Muhammad, syirik itu dosa besar. Menghapuskan pahala. Tapi kalau kau syirik, ya amalmu tak akan hapuslah. Sebab kau ni Rasulullah. Takkan Nabi Allah kata begitu. Nabi pun bila syirik, hapus. Mengumpat, mencaci orang. Orang awam pun dosa. Yang lakukan orang alim pun dosa juga. Tapi itulah kadang kita sudah kehilangan mikyas dalam hal ini. Oh, kalau orang beragama ni, kalau buat ni. Mana boleh. Hati-hati. Nah, ini pemahaman-pemahaman yang tak betul.
Kalau kita punya sifat betul, maknanya kita belum menjaga otak kita daripada yang masuk. Kita belum punya sifat malu yang sebenar kepada Allah. Jadi saya jamaah sekalian, hadis ini walaupun pendek, tapi Allahu Akbar. Panduan yang sangat sah. Bahkan Ibnu Qayyim ya, memberitahu kita di dalam buku beliau ya, Madarikus Salikin. Tolonglah jamaah baca ya Madarikus Salikin itu. Beliau menyatakan bahwa malu itu ada 10. Malu itu ada 10 jenisnya, kata Ibnu Qayyim. Nabi hanya kata malu sebagian iman. Ibnu Qayyim membagi malu itu ada 10. Ada malu jenis ini, malu jenis ini, malu sini. Allahu Akbar. Maknanya kalau kita betul-betul punya sifat malu, 10 jenis malu kata Ibnu Qayyim dalam kitabnya Madarijus Salikin, ya betul-betul kita orang hebat lah. Dari segi akhlak memang hebat lah. Itu ada dalam sifat buku Ibnu Qayyim ya. Ada 10. Itu saya, mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dimaafkan. Insyaallah lain kesempatan kita teruskan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.